Pini la so video long nali tum phana ke than pon zima te na ki wan pi labang ke Babu Asoni scheme puthak se na than pachini ponik po labang so scheme le kuman ma tum si kelong dun zila pen ko an si kelong jima ko son si ka apply ning jima la so puthak nali tum aphan non la so video long details mati klar daga lam nang than pachini ponik po nali tum labang so YouTube channel along nang ka homri milang pulte ka chinghon pe nali tum subscribe ikon la pe la son son update kelong versi apa nali tum Ola belarjan teklongji hodak stamina litum bearpon igder non. Tande non patiek pen Babu Asoni scheme puthakle lang polonang lapen chethan polonang. Tang denon details pen chethan polonang Babu Asoni scheme labangso scheme kopia phanma lapen komama tumsi laso scheme ke apply dun longjima lapen kon an a benefit mate ale ziki longjima laso a details non lang polonang nalitum dak thek thulongsi Babu Asoni scheme for boys coming soon stamela bangken non amat ke apply long lelang labang so schemes tami nang le dapo lapen number 1 along nalitum dak tok thek pon longji purpose of the scheme to support boy student is in continuing their education, to help boys complete it says lapen graduation and post graduation without financial pressure, to reduce dropout rates among boys. Mate labang sa scheme labang ke kapanong pi labang ke lason lo ke damtang hot nijut moina suni kubang nang litum stami arjulong ikputahay lo apen holo so nijut moina suni labang ke la it says Kacharli lapen graduation mate postgraduate alang litum Kacharli bom abang pimar to mansi ola nijut moina asuni labang ke paklang ponchot lapen kipi ponchot asi puthot non la babu asuni scheme sitami an government hin pendak paklang dapo kasila so Babu Asoni scheme la bangke pinso Osomar Atum Aphan la it says la pen graduation mate post graduate Kacharli la hai pinso Osomar Atum Aphan se la Babu moina Asoni la bangke paklang pon iklo la pen la bangso scheme ali la bangke la pulo pinso Mar Atum silong don ikpo la pen government hin pen kerap lo la it says Kacharli la pen graduation la pen post graduation Kacharli Osomar Atum Aphan ciklo jon wang si alang litum tangka bangke long dun ikpo si alang litum han stame puthot angdeng mate lo Kacharli Kacharli wai hot thang ko siksak avideji manela tangka maha anat ka siksak pavideji pumasi labang so scheme labang ki kipi pontulo lapen labang so scheme jong sinali tum jogdun iglo apply iglo pulte kon an sikilong ponji labang kenali tum non la thek polong igji screen lo class 2 11 pen 12 mate ss Kacharli Osomar Atum ciklo ijona long suri si anatangka alang litum long ponikbo labang ke 10 months pan lo lapen graduation mate UG Kacharli Osomar lapin so Osomar Atum alang litum bangke 1250 rupees long ponikbo per month lo mate suri sira farhini ra phokep long ponikpo 10 months per month kason da post graduate Kacharli student dong si apply dun pulutang ti alang litum bangke suri hini ra pharo fo mate 2500 per month alang litum long pon lo mate long dun ikpo kilonga process la bangke la arlo so smartum kan si kilong ma la an sila pinso tum stame long dun ikpo labang so scheme labang ki isiwet lo stame hala nijut moina asuni labang ke arlo so tum lo lapen la Babu Asoni labang ke pinso tum phanno lapen labang so scheme ali jong si endunji pulte la ke apply vek abang phus tami pinso nang po lapen alang litum Kacharli ang deng labang ke ises mati UG PG lan just tame la ke thom ben isi an charli bo matum nang po lapen government school lapen dak provincial institute Kacharli Atum sinangji lapen regular attendance labang ke kaikis tame attendance dun nang po school along mate ciklo ijona long nini ni thaman dun chat Atum bangke labang sali bangke long dun delo tame la scheme long det pen dun det bangke la bangke puthek thilas tame scheme long le ko la bangke alang litum da attendance tame alang litum check ponik po athemanon molam ke online attendance penak lasi attendance bangke
koloso student si ko an si chiklo jana long attendance school lang ki dun ma ba dun de malaso details la bangke 1 second penanta check ponik me asinali tum la bangso scheme palongji phan la bangke regular attend nang po class bangke lapen number 4 alo how money will be given kosong si la bangso tangka kipi ponji jong si apply dun pen amen klang dun pulo tangte la bangso tangka kilongji la bangke non son la arlo sopi maratum kilong bom mason si long ponik long dun ikpo mate ke apply vekji ala students tami alang litum bank account pi dunang po la ke apply ho lo so bank account nong si alang litum direct mate dbt hin pen transfer ikpo jalalo lapen school college will verify the details lapen school non college longo kachal no alang litum la details son an bang ke verify ponikpo lapen number 5 on alitum theklongji goal of scheme to support boys in higher education lapen labangso scheme kapanong pi bang lalo la boys Atum Aphan stami higher education Kacharli na kang tu yang deng an pali dunang Kacharli na jola so farman si labangso scheme labangke kapanong pino lapen ali tu mat hatahai labangso scheme kosong si ke apply jima pulo tangti labangso scheme labangke non mati official notification labangke announcement bangai pupon pila lapen benefit mate ali am labangke nijut moina asuni pen istiwet po lapen labangso scheme pinning pelone mate muning pelone pado ponji labangke anta thang official announcement labangke puon pela stame labangke nilile bunai wongwong po harmu kalilo labangke aki hai la Himanta Biswa Sarma ahin pensil labangso scheme aputhak stame kaning je poniglo kasi nalitum labangke na abang fu abang fitum bangke putahai pacubai Bapak corai pustami la sinalitum la afro bangke la ke hai Himanta Biswa Sarma non karing je pona video la nalitum asapsos wet stami lang ponigon পঢ়াৰ চিন্তা নাই নিযুত মইনা আহি থাকিব এতিয়া লৰাৰ কাৰণে মই চিন্তা কৰি আছো বাবু আঁচনি এটা ইয়াতে লগ পালে মোক কয় যে মামা মইনাক দিলে বাবু বিলাকক নিদিলে মই বোলো ৰক্তহতকো দি আছো কিবা ইয়াতে লগ পালে মোক কয় যে মামা মইনাক দিলে বাবু বিলাকক নিদিলে মই বোলো ৰক্তহতকো দি আছো কিবা তাৰ মানে আমি অসমত কোনবাই যদি পঢ়িম বুলি কয় আপত্তি নাই কোনবাই যদি লাখপতি বাইদেউ হ'ব বুলি কয় আপত্তি নাই দৰিদ্ৰ মধ্যবিত্ত পৰিয়ালক সহায় কৰাই হৈছে আমাৰ চৰকাৰৰ কাম আৰু তেনেকৈ আমি আমাৰ সমাজখনক আগুৱাই লৈ যাব বিচাৰিছো আৰু আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত আমাৰ অসমখন এনেকৈ আগবাঢ়ি গৈ tumla akya Himanta Biswa Sarma pen kaning je pon alam thista minalitum arjulong po tahailo la pen thek pon long po tahailo asinalitum komani jong si la itses mate UG PG Kacharli student atum jong si labang so a video lang igbom polate nang litum labang so scheme nang jimanang nimala ta comment box long nang litum top pen than pechini ponigon la pen la so scheme nang klang ote nalitum han benefit do jima ave mala ta nalitum comment box long top pen than pechini ponigon laben video nalitum share ponigon karbiang long rasta me palang iknang laben pechini iknang laben puthot mo official update jong si government hin pen pi pontholo protein nili nalitum aphan labang so YouTube channel along video simar pen stamina piklang pontho ikpo la sinalitum labang so YouTube channel labang ke subscribe ikon tange domi thagmi kadu kawi Karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do anafan stami nilihin pen kardom